Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 119. 1, 2 ku 3. Bo palabra, Señor, ta alimento pa nos kurason. Felis t'esnan ku nan andá ta sin mancha, siguiendo lei di Señor. Felis esnan ku ta warda su perseptonan i ta busk'é di kurason, ku sin kometé nada malu ta sigui su kamindanan. Bo a ordená pa bo dekretonan ta opservá estriktamente. O mare mi por keda semper fiel den kumplimentu ku bo òrdunan. Anto lo mi n sinti bèrgwensa ora mi fiha bo mandato, ku sinseridat di kurason mi ta alabá bo, siñá pa bo dekretonan hustu. Lo mi keda fiel na bo leinan, abo no bandoná mi. Kon un hóben su andá por keda limpi si e warda bo palabra? Mi ta buska bo di henter mi kurason, no laga mi desviá di bo òrdunan. Mi ta warda bo palabra den mi alma, pa mi no peka kontra bo. Señor, bendishoná bo mester ta, siña mi bo leinan. Lo mi ripití na bos haltu loke bo boka a ordená. Mi ta gosa e kamindanan di bo huisionan manera tur sorto di rikesa. Mi ke meditá bo mandamentunan i fiha bo kamindanan. Mi tin mi plaser den bo preseptonan, lo mi no lubidá bo palabra. Trata bo sirbiente pa mi biba, i lo mi warda bo palabra. Habri mi wowo pa mi mira tur maravia di bo lei. Mi ta un peregrino riba mundu, no skonde bo mandamentunan pa mi. Mi alma ta muri di anhelo pa bo dekretonan tur ora. Bo ta skual e maldito arogantenan ku ta dualu leu di bo òrdunan. Kita insulto i despresio fo'i mi, komo m'a warda bo preseptonan. Ounke shon grandinan ta uni pa nan kònkel kontri mi, bo sirbidó ta meditá bo leinan. Bo huisionan, nan ta mi delisia, nan ta mi konsehero.